Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Стыр ӕххуыс цыбыркъух бинонтӕн. Президент сахъатджынтӕ, къӕлӕтджынтӕ балӕвар кодта рынчынтӕн. Тӕссаг низты диагностикӕ. Республикӕйы кусы Роспотребнадзоры бригадӕ. Куыд бауыдзӕн горӕты уӕнгтӕ ӕппӕрст зӕронд автомашинӕты хъысмӕт, куыд аудӕм нӕ горӕты сыгъдӕгдзинад ӕмӕ рӕсугъддзинадыл? Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли сахъатджынтӕ, къӕлӕтджынтӕ ӕмӕ къаляскъатӕ радта не мбӕстӕгтӕй церебралон паралич ӕмӕ ӕндӕр низтӕй чи тыхсы, ахӕмтӕн. Уыдонӕн ахӕм зынаргъ лӕвӕрттӕ уыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Уый фӕдыл у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта Гаглойты бинонты. Чысыл Миланӕйыл абон цы хӕст афӕдз, йӕ райгуырӕн боныл уый йӕ мады хъӕбысы нӕ сӕмбӕлд, фӕлӕ хуысгӕйӕ. Сабийы уавӕрмӕ ӕппынӕдзухӕй хъус дарын хъӕуы медицинон аппаратмӕ гӕсгӕ. Миланӕн ис уӕззау низ. Ныридӕгӕн йын скодтой цалдӕр операци. Дохтыртӕ йӕ рафыстой хӕдзармӕ, фӕлӕ цӕмӕй йӕхӕдӕг улӕфа, уый тыххӕй йӕ хъӕуы туаггуыры концентратор. Ахӕм аппарат аргъ у 45 000 сомы. Уымӕ гӕсгӕ йӕ ныййарджытӕ ӕххуысмӕ бахатыдысты Бибылты Анатолийы фондмӕ. Афтӕ куыд уынай, прогресса ницы. На, окушай там, прочее, прочее. Ну ладно, с днем рождения, Думаю, что все будет хорошо. Сахъатджын бандон кӕцы арӕзт ӕрцыд ног технологитӕм гӕсгӕ ӕмӕ йӕ аргъ у 144 мин сомы, балӕвар кодтой дыууын астаздзыд Кокойты Киранӕн. Уымӕн йӕ бон къӕхтыл цӕуын нӕу йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ, ӕмӕ йын ахӕм коляскӕ у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Тедеты Марьяна цӕуы 11 азы. Уый у дыккаг къорды сахъатджын. Гуырцӕй рахаста сывӕллон церебралон паралич. Йӕ зӕронд коляскӕ нал бӕззыд ӕмӕ чызджы мад бахатыд фондмӕ, цӕмӕй сын ног самал кӕной. Паддзахады сӕргълӕууӕг сыххӕст кодта мады фӕндон. Рӕсугъд у? Дӕ зӕрдӕмӕ сау, Марианна. Уе, уый зӕгъӕд гуыппайӕ, уый зӕгъ. Ноджыдӕр ма иу сахъатджыны бандон ӕлхӕд ӕрцыд Бестауты Олесяйы лӕппуйӕн. Уымӕн йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ ис миопатия ӕмӕ ӕнӕ искӕй ӕххуысӕй йӕ бон цӕуын нӕу. Ацы цау бинонтӕн ссис стыр цины хабар. Сӕлбиты Дана цӕры Хурзӕрины микрорайоны. Сывӕллоны мад Багаты Залинӕ бахатыд, коляскӕ сын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый фӕдыл. Хъыгагӕн, сӕхицӕн сӕ бон нӕу йӕ балхӕнын, уӕззау финансон уавӕр кӕй сты, уый фӕстиуӕгӕн. Ну, знаете, уже бирӕ Мы с Хартом мне очень понравилось. Во-первых, здесь этот на весу Спасибо вам. Там подушки же есть какие-то еще, да? Тыхст бинонтӕн баххуыс кодтой хӕрзаудӕн фонд «Алани иудзинады» фӕрӕзтӕй. Уый у сӕрмагонд фонд, кӕцыйы сарӕзта президент Бибылты Анатолий. Сахъатджын адӕмӕн дарддӕр дӕр ӕххуыс цӕудзӕн. Тыбылты Эльвира Коцтайы Дакусраты Тамерлан информацион рауагъд абон. 2008 азы фӕсхӕст Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсе бадзырд бафыстой нӕ республикӕйы территорийы санитарон ӕгъдауӕй хъахъхъӕныны тыххӕй ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Уӕдӕй фӕстӕмӕ уӕрӕсейаг специалисттӕ ӕххуыс кӕнынц сӕ Хуссар Ирыстоны коллегӕтӕн. Ныр дӕр та ӕрцыдысты Цхинвалмӕ. Стъараполы Роспотребнадзоры Йеменӕй ныхмӕ институты дохтыртӕ ӕрцыдысты нӕ республикӕмӕ. Се рцыды нысан у Хуссар Ирыстоны территорийыл лабораторион басгӕрстытӕ ауадзын ӕмӕ иууыл тӕссагдӕр низтӕн диагностикӕ саразын. Къуырийы дӕргъы нӕ республикӕ Югосетпотребнадзоры кусджытимӕ иумӕ бабӕрӕг кодтой республикӕйы ӕппӕт районтӕ дӕр, ӕрӕмбырд кодтой хицӕн цӕрӕгойты хуызтӕ, хъӕндилтӕ ӕмӕ мыстытӕ, цӕмӕй раиртасой, тӕссаг низтӕ парахатгӕнджытӕ сты ӕви нӕ. Наши коллеги приехали для того, чтобы собрать материал с последующим лабораторным исследованием уже вот этого материала на своей базе в Ставропольском противочумном институте. И потом они поделятся с нами той информацией, соответствующие ведомства, это мы, это Ветнадзор, ну и, может быть, будут привлечены еще некоторые другие ведомства. Мы проанализируем эту информацию и разработаем комплекс профилактических мер для того, чтобы не допустить обострения вот этих инфекций на территории республики. Дохтыр-эпидемиолог Дмитрий Агапитов Хуссар Ирыстоны фыццаг хатт нӕй. Уый ма Роспотребнадзоры дохтыртимӕ иумӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыд 2008 азы хӕсты хӕдфӕстӕ дӕр. Ӕппӕт инфраструктурӕ дӕр пырх куы уыд ӕмӕ ӕнӕ дон, ӕнӕ рухсӕй низтӕ апарахат кӕнынӕн ахъаз кодта тӕвд рӕстӕг дӕр. Уӕды рӕстӕджы Роспотребнадзоры дохтыртӕ стыр куыст бакодтой цӕрджыты санитарон-эпидемиологон ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Уӕд бафыстӕуыд меморандум Хуссар Ирыстоны территори санитарон ӕгъдауӕй хъахъхъӕныны фадыджы ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. Мы попытались собрать полевой материал во всех ландшафтах и климатических зонах республики. Мы отбирали и в лесопредгорной зоне, на альпийских лугах, отбирали на равнинных, отгонных выпасах и в нашем редколесье. Уӕрӕсейаг дохтыртӕн стыр ӕххуыс бакодтой нӕ республикӕйы ветеринартӕ дӕр. Сӕмбырд сын кодтой, ставдкъах фосыл цы джыбытӕ ӕмӕ сыстытӕ вӕййы, уыдоны хуызтӕ. Дмитрий Агапитовы ныхӕстӕм гӕсгӕ алыварсон басгарынӕдтӕ ауадзынӕн къуырийы ӕмгъуыд фаг нӕу. Уымӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц нӕ республикӕмӕ ноджы цалдӕр хатты ӕрцӕуын. По результатам этих исследований мы наметим план совместных действий, мероприятия по обеспечению санитарно-эпидемиологического благополучия населения республики. Будут составлены электронные кадастры, но это не так быстро происходит, поэтому наше сотрудничество, оно рассчитано на долгое время. Ӕрмӕг ӕрӕмбырд кӕнын, лӕмбынӕг диагностикӕ сын скӕнын, уый та ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у тӕссаг инфекцитӕн профилактикӕ аразынӕн, кӕцытӕ гӕнӕн ис адӕмыл ӕмӕ цӕрӕгойтыл хӕцой алыхуызон паразиттӕй. Собирали носителей, это грызуны в природных очагах заболеваний, и носителей, то есть это клещи, блохи. Мы обнаружили переносчиков особо опасных болезней, но сказать, какие заболевания, в данный момент мы не можем, просто потому что не проведены еще исследования. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ иннӕ хатт нӕ республикӕмӕ ӕрцӕудзысты фылдӕрӕй. Хуссар Ирыстоны территорийыл цӕрӕгойты лӕмбынӕгӕй сахуыр кӕныны хъуыддагмӕ ӕркӕсдзысты ӕндӕр дохтыртӕ, вирусологтӕ, зоологтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Козаты Дзерассӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Нырдыккаг хатт Цхинвалмӕ ӕрцыдысты Уӕрӕсейаг медицинон академийы профессортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Уыдон лекцитӕ кӕсынц бынӕттон дохтыртӕн. Зонгӕ сӕ кӕнынц нырыккон медицинӕйы ногдзинӕдтимӕ. Ацӕугӕ азы кӕрон Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ уӕрӕсейаг профессионалон ахуырады медицинон академийы хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд. Бафысгӕ бадзырд республикӕйы медицинон кусджытӕн уӕрӕх фадӕттӕ дӕтты ахуырады иудадзыгон системӕ саразынӕн. Этот договор открывает широкие возможности проведения последипломного образования на территории Республики Южная Осетия. Этот договор открывает новые возможности о создании системы непрерывного медицинского образования на территории Республики Южная Осетия вплоть до возможных каких-то постоянных площадок для проведения подобных циклов. И замечательно то, что столь уважаемая кафедра, которую возглавляет профессор Автандилов, открывает сегодня цикл, посвященный вопросам, избранным вопросам терапии. Уӕрӕсейаг медицинон академийы профессортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ ныр дыккаг хатт ӕрцыдысты нӕ республикӕмӕ дохтыртӕн лекцитӕ бакӕсыны нысанӕн. Сӕ нысан у нӕ республикӕйы дохтырты зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Лекцитӕ уагътой педиатрийы, ревматологийы ӕмӕ неврологийы кафедрӕтӕ. Уӕрӕсейаг медицинон академийы ахӕм лекцитӕ дарддӕр дӕр кӕсы республикӕйы. Лекцитӕ кӕсынмӕ ма ӕрцыдысты сывӕллӕтты медицинӕ ӕмӕ терапияйы кафедрӕйы специалисттӕ дӕр. В первую очередь это касается болезней сердечно-сосудистой системы, болезней бронхолегочной системы, поскольку они занимают тоже достойное место в структуре заболеваемости и смертности наряду с заболеваниями сердца и сосудов. В связи с этим мы приехали сюда коллективом нашей кафедры на цикл сертификационный для, так сказать, того, чтобы врачи-терапевты Южной Осетии могли получить тот комплекс, наверное, можно так сказать, новых знаний и рекомендаций, которые сегодня существуют в терапевтической практике, естественно, Лекциты курсыты ӕмрӕнхъ ма уӕрӕсейаг специалисттӕ клиникон басгӕрстытӕ уадздзысты терапевттимӕ. Наша задача, чтобы это были не просто проведение и вычитка лекционного материала, но и действительно применение к практике того огромного багажа знаний и огромного понимания терапевтических актуальных вопросов, с которым приехала кафедра, руководимая профессором Автандиловым. Поэтому и лекционный цикл, и семинарский цикл, и участие в проведении тех или иных клинических разборов будут способствовать развитию и подъему профессионального уровня врачей-терапевтов республики. Лекцитӕ уадзыны рӕстӕг у 140 сахатӕй фылдӕр. Дохтыртӕ лекциты курсмӕ куы байхъусой, уӕд сын лӕвӕрд цӕудзӕн сертификаттӕ. Битеты Иринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Котантойы хъӕуы цӕрджытӕ стыр ӕхсызгонимӕ сӕмбӕлдысты, фӕндаг сӕм цалцӕг кӕнын кӕй райдыдтой, уыцы хабарыл. Уыдон ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыстыты фӕудмӕ, уымӕн ӕмӕ тыхстысты фӕндаджы мӕгуырау уавӕрӕй. Хъӕуы цӕрджытимӕ ныхас кодта Цуциты Фатимӕ. Бирӕ азты дӕргъы Котантойы хъӕуы цӕрджытӕн сӕ сӕйрагдӕр проблемӕтӕй иу уыд, сӕ хъӕумӕ рӕстмӕ фӕндаг кӕй нӕ уыд, уый. Стӕм хӕдтулгӕйӕ дарддӕр хъӕумӕ ницы хызт. Уӕлдайдӕр та тыхстысты зымӕджы бонты, фӕлӕ ӕрӕджы районы администрацийы хъӕппӕрисӕй фӕндагаразджытӕ ӕрывнӕлдтой ацы фӕндаджы цалцӕг кӕнынмӕ. Ацы бынатӕй Котантойы хъӕумӕ ӕртӕ километры бӕрц. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ ацы фӕндаг бирӕ азты дӕргъы уыд ӕдзӕллаг уавӕры, кӕд-иу дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакодтой, уӕддӕр. Уӕлдай тынгдӕр та уавӕр февзӕрдӕр къӕвдаты рӕстӕджы къӕвдайдон-иу арӕх фӕласта фӕндаджы. Патроздӕр райдыдтам йӕ фӕрстӕн къанаутӕ сӕмӕргъуызӕн ӕмӕ дон фӕндагӕй ӕддӕмӕ хауа. Ӕмӕ уый фӕстӕ фӕндаг сраст кодта ӕмӕ лерын калӕм къӕзӕх дур, цӕмӕй фӕндагӕй арф нӕ хиза. Ӕмӕ йӕ фӕстӕ стероидтӕм тӕнӕгӕй баджы легковой машинӕтӕ сӕрибарӕй сӕвзӕрстой. Фӕндагӕн кӕд нырма йе мбис дӕр арӕзт нӕма у, уӕддӕр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕй райдыдтой, уыцы хъуыддаг дӕр цӕрджытӕн у ӕхсызгон, уымӕн ӕмӕ ныр сӕ царды уавӕртӕ бӕрӕг фӕрогдӕр уыдзысты. Абон шы федтон, уый кӕд афтӕ дарддӕр саразой кӕронмӕ, уӕд стыр бузныг уыдзыстӕм аразджытӕй дӕр, не чи аразын кӕны, уыдонӕй дӕр. Тынг адджынӕй аразынц йӕ райдианы. Уӕлейӕ нӕ зонын куыд у, мӕ куыд уыди. Фӕлӕ абон дзӕбӕх мӕ зӕрдӕмӕ сӕумӕ сын бантыса. Мӕ уӕд адӕм дӕр сӕвджысты, ерындӕрджы бирӕ, сӕргӕджы бирӕ нал кӕны, фӕлӕ джы сӕрд бирӕ рбафсӕры. Хъемултӕ Котантомӕ фӕндаг аразынӕй дарддӕр ма районы администрацийы хъӕппӕрисӕй цалцӕг ӕрцыдысты ӕндӕр хъӕутӕм фӕндӕгтӕ дӕр. Котантомӕ сӕумӕ нӕ рахызтыстӕм, ӕд мӕнӕн план уыди Хъемулта Сӕриттатӕ. Мӕнӕн Сӕриттатӕ фӕсис иу 10 боны размӕ уже куыст фӕси, мӕ сарӕзтам хорз рауади, хорз ыл бакуыстам мӕ. Попутно уыщырдыгӕй фарс Машхарайы фӕндаг дӕр асыгъдӕг кӕнинӕгтӕ уыди, уый капиталон никуы лӕууыди серын ремонты, фӕлӕ уым дӕр базӕбӕхтӕ кодтам, уал ӕппӕт уӕлйаджы зӕгъойтӕм сӕры иу хӕжорджис тазыр хуыйнымӕ ӕвионгӕй ныссыгъдӕг кодтам. Макоты Уырызмӕг ма нын куыд загъта, афтӕмӕй районы къухдариӕгадмӕ ис дарддӕры хорз фӕндтӕ цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй. Цоциты Фатимӕ, Остъаты Зауыр, информаци рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы столицӕйы сыгъдӕгдзинад фыццаг рады баст у цӕрджытӕн сӕхиуыл, фӕлӕ разыны ахӕмтӕ, кӕцытӕ сӕ хӕдзӕртты раз бауромынц сӕ зӕронд хӕлд машинӕтӕ. Уый нӕ, фӕлӕ ма бирӕтӕн сӕ цӕст нӕ фӕуарзы сӕ зӕронд хӕдзарадон электротехникӕ дӕр аппарын, ӕмӕ сын хӕдзары бынат кӕй не ссарынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ рывӕрынц уынджы. Ӕппӕт уыдӕттӕ та халынц горӕты ӕддаг хуыз. Фӕстаг рӕстӕджы стыр куыст цӕуы горӕт Цхинвалы ӕддаг бакаст фӕаивдӕр кӕныныл. Алчидӕр архайы, цӕмӕй йӕ уынг уа рӕсугъд ӕмӕ уый та фыццаджыдӕр хӕссы ӕхцондзинад. Фӕлӕ, хъыгагӕн, разыны ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ ӕнӕмӕт ахаст дарынц сӕ алыварс территоримӕ. Нӕ репортаж у хӕлд машинӕтыл, кӕцытӕй сӕ хицӕуттӕ нал пайда кӕнынц, ныууадзынц сӕ уынгты ӕмӕ уый та халы уынгӕн йӕ рӕсугъддзинад. Машинӕтӕн сӕ иу хайӕн ис сӕрмагонд бынат. Зӕгъӕм, аваритӕ чи скӕны, уый фӕстиуӕгӕн цы машинӕтӕ ныппырх вӕййынц, уыдон ласт ӕрцӕуынц паддзахадон автоинспекцийы иваргӕнӕн сӕрмагонд бынатмӕ. ДТП курсӕн байда, схема саразын байдам, мӕ махр машинӕтӕ ракӕн байдам, нӕхи штрафплощадкӕтӕм. Штрафплощадкӕйы хъуыддаг куы сӕхгӕнын байдам, куы бафидауын чадам, уӕд ма алчидӕр йӕ машинӕ кӕн байда йӕ хӕдзармӕ. Ен адӕмӕй курӕг стӕм, сӕ бирӕ райхалын байда, сӕ быдыртӕ акалын байда. Тротуартыл сӕ ныккалын байдайы. Курӕг стӕм, цӕмӕй сӕ ласой уӕлӕ утилтӕм, сӕ сӕ бынаты акалой. Дарддӕр нӕ исӕн къорд бацыд хъӕдырмӕ куыстгӕнӕн комбинаты территоримӕ. Ам федтам бирӕ машинӕтӕ, кӕцытӕй сӕ хицӕуттӕ нал пайда кӕнынц ӕмӕ сӕ ӕрбаластой, цӕмӕй сӕ ма хъыгдарой. Фӕлӕ бирӕтӕ сӕхимӕ ахӕм бӕрндзинад дӕр нӕ райсынц ӕмӕ сӕ акалынц ӕнӕмбӕлон бынӕтты. Ахӕм уавӕр канд горӕты уынгты нӕй, фӕлӕ ма Цхинвалы районы дӕр. Машинӕтӕй дарддӕр ма ӕнӕмбӕлон бынӕтты аппарынц, чи нал хъӕуы, ахӕм механизмтӕ дӕр. Арӕх мах свӕм ӕвдисӕнтӕ уымӕн, адӕм куыд ракалынц сӕ зӕронд мигӕнӕнтӕ, кӕцытӕй нал пайда кӕнынц, ӕмӕ уымӕй халынц, фыццаджыдӕр, ӕрдзӕн йе ддаг бакаст. Ӕфсӕйнӕгты рӕдзӕгъдтӕ уынгты калд фӕвӕййынц бирӕ азты дӕргъы. Уый ӕмрӕстӕджы республикӕйы арӕзт цӕуы бирӕ социалон объекттӕ, кӕцытӕ бӕрӕг рӕсугъд кӕнынц горӕты иумиаг хуыз. Хӕрзарӕзтады комбинат иудадзыг архайы бирӕ къутӕртӕ, бӕлӕстӕ ӕмӕ дидинтӕ ныссадзыныл, ӕмӕ уыдон руаджы нӕ уынгтӕ барӕсугъд вӕййынц, уӕлдайдӕр та сӕрды дидин калыны рӕстӕджы. Ӕмӕ хорз уаид, алы цӕрӕг дӕр куы бахъахъхъӕнид сыгъдӕг ӕмӕ рӕсугъддзинад, фӕлӕ куыд уынӕм, уымӕй саразӕн ис ахӕм хатдзӕгтӕ. Иуӕй-иутӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, цӕмӕй сын сӕ куыст, сӕ бӕсты бакӕной ӕндӕртӕ. Ӕмӕ се фснайд уынгтӕм куы рахизынц, уӕд сӕ зӕрдӕ сӕхиуыл мисхал дӕр нӕ фӕхуды. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны хицауады уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ 12 июнь Уӕрӕсейы бонӕй нысан кӕй цӕуы, уымӕ гӕсгӕ къуырисӕры 11 июны кусгӕ бон рахастой сабатмӕ 9 июньмӕ ӕмӕ нымад цӕудзӕн кусгӕ боныл. Афтӕмӕй бюджетон къабазы кусджытӕ улӕфдзысты дӕсӕм, иуӕндӕсӕм ӕмӕ 12 июны. Ныр та базонгӕ у спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Профессионалон боксӕй ӕхсӕнадӕмон турниры хӕдразмӕ Ногдзӕутты парчы уагъд ӕрцыд боксерты уӕз сбарыны официалон церемони. Турнир организацигонд ӕрцыд президент Бибылты Анатолийы хъӕппӕрисӕй. Ӕхсӕнадӕмон турниры организатортӕ сты ӕхсӕнадон змӕлд «Ирон легион», промотерон компани «Уралбокс Промоушен», Боксерон клуб «Ариана» ӕмӕ Хуссар Ирыстоны боксы федераци. Турниры уыдзӕн фараст тохы. Сӕйрагдӕр уыдзӕн фӕсивӕды хсӕн дунейы чемпион Тедеты Сослан ӕмӕ Узбекистаны минӕвар Улугбек Холовы тох. Боксертӕ сты хорз физикон цӕттӕ. Официальный вес 61,8 килограммов. Боксер face-to-face. Под ваши аплодисменты, уважаемые друзья, главный бой вечера. Футболӕй Цӕгат Ирыстоны Аланийы чемпионаты ӕстӕм туры дӕр рамбулын бантыст цхинвайлаг футболон командӕ «Спартак-ӕн». Ныр та цхинвайлӕгтӕ цыппар дыууӕ хыгъдӕй рамбылдтой командӕ «Ног фӕлтӕр-ы». «Спартак»-ы сконды ӕртӕ хатты расгуыхт Хынцӕгты Вадим ӕмӕ иу пурти та ныхмӕлӕг командӕйы къулдуары бакъуырдта Джиголаты Сослан. Уый хорз сӕххӕст кодта иварон цӕф. Командӕйы тренер Хъоцыты Сослан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй сын райсом ис ахсджиаг хъазт. Уыдон Ирыстоны Кубок рамбулыны сӕраппонд турниры финалы иу цыппӕрӕм хайы хъаздзысты Дзӕуджыхъӕуы «Спартак»-имӕ. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 11, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 11, рауардзӕн къӕвда. Къуайсай дӕр ивгӕ бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 11, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 12, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 22 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 12, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.